npe hu ua Txiab, kuv yog niam xeem Txwj nyob rau hauv lub church UCOE Fresno. Kuv yuav los piav me ntsis qhov kuv paub As Cas Txawj Vaj. Thaum kuv muaj 18 xyoo ces kuv tseem tsis tau yuav quas yawg, ces peb cov phooj ywg peb pheej mus CMA lub church, ces peb tseem hnov puab tshaj tawm tias muaj ib tug xib fwb tuaj Minnesota tuaj rau hauv Fresno no tuaj ua ib lub feeb fu loj loj, ces peb xav mus koom seb yog dab tsi. Ces puab hais txog tias tus xib fwb no lub npe hu ua As Cas Txawj Vaj. Ces kuv thiab kuv cov phooj ywg peb tau mus, tab sis thaum peb mus ntawd, thaum ntawd peb tseem tsis tau paub, ces peb mus peb tsis tau paub tias As Cas yog leej twg, tab sis peb mus peb pom cov niam tsev txiv tsev coob coob thiab thaum ntawd cov thawj coj tseem los hais lus xwb tsis tau tau yog As Cas Txawj Vaj los. Peb nyob ib session ntawd tag ces peb cia li los tsev lawm. Ces qhov ntawd yog thawj thawj zaug kuv hnov txog As Cas Txawj Vaj. Tsis ntev tom qab ntawd kuv 19 xyoo, ces kuv yuav quas yawg, kuv tus ais txiv yog xeem Txwj, nws tuaj Fab Kis teb tuaj rau teb chaws Amelikas no, tab sis thaum nws tuaj xyoo 91 ntawd ces nws tuaj txog ces kuv niam thiab kuv txiv niam pog txiv yawg lawv na, lawv thiab cov txiv ntxawm lawv yeej twb los hauv As Cas Txawj Vaj lub church lawm. Ces lawv muaj lub church nyob rau hauv Stockton, California. Ces xeem Txwj wb sib yuav nyob hauv Fresno, tab sis wb mus rau pem tsev ces lawv muab wb fij rau Vajtswv rau lub church nyob pem Stockton, California. Ces thaum ntawd peb twb nyob rau As Cas Txawj Vaj lub church tab sis kuv tseem tsis tau pom As Cas li os. Thaum ntawd kuv tsis tau pom As Cas li, mas kuv xav xav pom tias As Cas thiab niam As Cas nkawd zoo li cas, ces kuv yeej xav kom kuv pom nkawd kawg nkaus li, tab sis kuv thaum lub sij hawm ntawd kuv tsis tau pom nkawd hlo li. Ces kuv tos tos kom pom no tab sis tsis muaj sij hawm tau ntsib nkawd li na. Ces ntev ntev tom qab no thaum cov neeg twb tawm church tag lawm, wb mus mus rau lub church Fresno. Ces thaum ua ntej wb mus church ntawd mas neeg coob coob puv nkaus church sab hauv sab saud, ces wb mus wb niaj zaus mus tau zaum pog saum qhov chaw theem thib ob saud xwb na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces cov neeg saud lawv ua lawv li cas lawv ho, wb tsis paub leej li tab sis lawv ho tawm church tag lawm ces tom qab no ces As Cas mam li tuaj qhia Vaj Lug Kub nyob rau hauv ces kuv mam tau pom As Cas thawj thawj zaug thaum ntawd. As Cas rau kuv mas nws yog ib tug neeg uas yog Vajtswv ib tug tuab neeg zoo li tus Tswv Yexus. Tau kuv hais li ntawd los vim tias thaum yus muaj kev poob siab lossis yus muaj kev ntshai tej li ntawd ces koj mus cuag nws ces yus cia li siab loj kiag lossis nws hais ib yam, nws teb ib qho lus rau koj xwb ces koj cia li dim plaws koj txoj kev txhawj kev ntshai ntawd lawm. Kuv li mas thaum twg kuv muaj kev nyuaj siab kuv ntshai ntshai pais nug nws tab sis thaum kuv tuaj tom tuam tsev ces tom church ces tej lub sij hawm ntawd na Vajtswv yeej siv As Cas los qhia saud ces cia li teb rau kuv txoj kev ntshai ntawd rau kuv ces ua rau kuv siab loj lawm. Kuv thiaj tias As Cas zoo li Tswv Yexus rau kuv, nws yog Vajtswv tus tuab neeg tiag tiag. Dhau li ntawd, As Cas Txawj Vaj yog ib leej niam ib leej txiv sab ntsuj plig sab nqaij tawv peb niaj zaus hais rau kuv nws zoo li ntawd thiab. Kuv pom tau tias nws zoo li ntawd, kuv hais tau li ntawd vim tias thaum twg nws los qhia Vaj Lug Kub rau peb mas thiab nws los qhia nyob rau hauv lub tuam tsev rau sawv daws, thaum nws qhia Vajtswv los nws qhia tau zoo zoo los pab tau rau yus. Ho thaum nws tsis hais txog Vajtswv, nws ho qhia txog kev ua neej los nws txoj kev ua neej nws yeej qhia raws nraim li ib leej niam ib leej txiv qhuab qhia tej me tub me nyuam kom txawj ua tau lub neej zoo thiab muaj lub neej zoo ua nyob lub ntiaj teb no. Ces kuv txaus siab rau qhov ntawd, kuv thiaj hais tias nws zoo li ib leej niam ib leej txiv sab nqaij tawv sab ntsuj plig rau kuv. Dhau li ntawd, kuv kuj pom tau tias As Cas Txawj Vaj nws yog ib tug thawj coj, ib tug thawj coj tsim nyog txaus fwm na, txaus fwm thiab tsim nyog txaus ntshai, because nws, lus Amelikas ces lawv hu tias ib tug honorable person na, nws yog ib tug thawj coj nom tswv na, zoo li no rau kuv. Ces nws yog ib tug qauv zoo rau kuv thiab. Ntawm qhov As Cas Txawj Vaj yog li cas rau kuv thiab kuv paub As Cas Txawj Vaj ces kuv paub li no. Dhau li ntawd ntau ntau yam As Cas qhia thiab tej As Cas hais mas ntau kawg nkaus li. Mas yog yuav kom muab coj los hais tias yus nco tau yam twg rau yam twg mas ntau heev dhau mus thau yus lub paj hlwb yus twb mus thau tsis tshua tham los tab sis mas tej kev nws qhia txhua txhua yam puav leej zoo. Yam uas kuv khaws tau thiab kuv niaj hnub tseem siv rau niaj hnub nim no ces yog hais txog hais tias nws hais tau ib lo lus tias Cov me nyuam, kuv hais nej, nej tsis mloog, nej puas paub tias nej ua tsis yog neeg nyob lub ntiaj teb no yog nej tsis muaj tus Tswv Yexus. Ces kuv zoo siab rau qhov lo lus no, because thaum twg yog kuv ib nyuag tsis nyob ze tus Tswv Yexus ces kuv mam nco qab dheev tias yog lauj, peb ua tsis yog neeg yog peb tsis muaj tus Tswv Yexus, vim lub ntiaj teb no puv nkaus li kev phem, puv nkaus li xov xwm tsis zoo, puv nkaus li teeb meem xwb, kev nyuaj siab ntau yam tsav. Txawm yog koj tias koj nyob koj ib leeg thaj thaj yeeb lawm, koj xav tias ntshe koj zoo koj dim tag txhua yam, tsis yog kiag li. Yog tsis muaj tus Tswv Yexus nyob hauv yus, yus tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig pab yus ces txhua yam tsav no yus kov tsis yeej li. Ib hnub no nws yeej muaj txaus nkaus ib hnub li tus Tswv Yexus hais, hnub no nws muaj teeb meem txaus nkaus hnub no, txhob maj txhawj txog tag kis, ho cov nag hmo ces twb dhau lawm, txhob nco txog lawm, pab tsis tau lawm. Ces kuv zoo siab qhov kuv tau los nyob hauv Cas Txawj Vaj, kuv zoo siab qhov kuv tus ais txiv nws xub xub los rau Cas Txawj Vaj, es kuv thiaj li tau los ntsib Cas Txawj Vaj tiam no, thiab kuv tau los yog ib tug me nyuam Vajtswv nyob rau hauv peb pawg ntseeg ntawm no, es kuv zoo siab thiab kuv tau ntsib kuv tus Tswv Yexus tus kws zoo kawg nkaus, niaj hnub cawm kuv, niaj hnub pab kuv. Es thaum kuv tib tes tib taw los nws yog tus cawm seej rau kuv, nws yog tus hais lus qhuab qhia kuv, nws yog tus txhawb kuv lub zog pab kuv txhua yam. Tsis muaj ib yam dab tsi pov tau txoj kev zoo siab ntawd, es kuv ua tsaug rau Cas Txawj Vaj thiab kuv zoo siab tias nws yeej yog zoo li tus Tswv Yexus rau kuv li puag ta kuv hais thaum xub pib, es kuv tsuas muaj kev praise nws, rau qhov Vajtswv tso nws los nyob rau ntawd kom kuv pom nws na. Es kuv tsis pom tus Tswv Yexus los kuv pom tus Tswv Yexus nyob hauv nws, ces twb cuag li kuv pom tus Tswv Yexus lawm. Ces qhov no yog qhov zoo es peb thiaj niaj hnub caum nws, peb niaj hnub yuav caum nws kom ti nkaus, kom sub seb peb puas dhau zuj zus mus zoo li tus Tswv Yexus ib yam. Nws tej me tub me nyuam, yus niaj hnub hais yus leej txiv zoo li cas ces yus yuav zoo li yus txiv. Tab sis in order to yuav zoo li yus txiv, yus yuav tsum tau xyaum tswj yus txiv tus hneev taw, ua li yus txiv qhia yus ua thiaj li mus ncav cuag yus lub goal ntawd. Tau kuv zoo siab ua tsaug rau lub sij hawm no, es kuv tsuas hais li no xwb.